Ku e introdukshon di nos Status Aparte, señor Presidente, no, promé ku esei kaba, ku e introdukshon di e Statüt pa Reino Hulandes, e derechonan aki konstitushonal di e seis islanan hulandes den Karibe a wòrdu kambiá. Pero pa motibunan no konosí, no a sigui ku e protekshon aki pa ku ministernan i miembronan di parlamento pa e islanan hulandes den Karibe, señor Presidente. Esaki a krea tambe e ora ei un desigualdat legal ku nos no por keda sostené den e sentido demokratiko konstitushonal den Reino. Ta p'esei e reparashon aki ku ta wòrdu poni den e amienda aki, señor Presidente, pa koregí un sistema hurídiko no hustifiká i un situashon deskriminatorio, ta basá tambe, señor Presidente, riba artíkulo 39 di nos Statüt di nos Reino, ku ta pone komo prinsipio ku e lei i regulashon mester ta den konkordansia i igual segun e mesun prosedura ku ta mas tantu ku ta posibel, señor Presidente. Tambe artíkulo 43 di nos Konstitushon òf di nos Statüt, laga mi korigí esei, ku ta deklará ku e siguridat hurídiko fundamental i e prinsipionan demokratiko ta un asuntu di tur i kada pais dentro di nos Reino, señor Presidente.